Naalakkersuisooqatigiit akunneranni pisut kingulliit avissaartuutaanerisa kingorna Siumukkut naalakkersuisooqatigiinnik nutaanik pilersitsinissaq anguniarlugu Inuit Ataqatigiit ataatsimeeqatigigaat tusarfiit tutsuiginartut arlallit uppernarsarpaat. Inuugujoq allanittaaq aamma nutaarsiassaateqarpugut, isiginnaarluarisi. Tassa siullermilli naalakkersuisooqatigiit Siumukkut Atassutikkut Demokraatillu pillugit killiffik sammisaqarfeeqqaarallassavarput. Suleqaterpullu Nuno Isbosethsen Namminersorlutik Oqartussat allaffeqarfissuaniittoq toqqaannartumik attaveqarfigissavarput. Nuno, ualeq manna malinnaavutit, nutaarsiassat kingulliit suuppat? Tassa oqaatigisinnaavara Demokraatit Atassut Siumullu suli naalakkersuisuutitaqarmata. Taava tassa imaappoq suli naalakkersuisooqatigiit taakkua oqaatigineqareersutut atapput. Tassa naalakkersuisut qulingiluaasut taakku atorfitsik tamarmik paarigaat suli oqaatigisinnaavara. Nuno Isbosethsen uterfigeqqissavatsigit tassuugunnguaq, ataguli ullumi siusinnerusukkut susoqarsimanera takusaqarfeeqqaalaariartigu. Piffitsinillu aamma siuliani. Attaveqarnermut naalakkersuisup ullaaq qulinniit apeqqarissaarfigineqarnerani angallannermut kiffartuussinissamut isumaqatigiissummut isornartorsiuiungaatsiarsimasut Inuit Ataqatigiinneersut Sara Olsvig aamma Aqqaluaq Biilmann Egede peqataanngitsut maluginiarneqaqqaarpoq. Taakku marluk isornartorsiuingaatsiarsimasut sooq peqataannginneri KNR-imiit uppernarsinnaasimanngillarput. Taamaattorli Siumukkut Inuit Ataqatigiinnik naalakkersuisooqatigiinnissamut siunertaqarsimasinnaallutik ataatsimeeqateqartut KNR-imiit tusarfiit arlallit oqaloqatitta paasinarsisippaat. Taamaalilluni apeqqarissaarnermi IA-p siuttui marluk peqataannginnerisa tamanna peqqutigeqatarsinnaallugu. Nuno Isbosethsen, paasivarput ullumi siusinnerusukkut tassa susoqarsimanersoq. Inuit Ataqatigiit Siumullu tamanna pillugu qanoq oqaaseqarpat? Tassa ualeq naallugu akunnerup ataatsip matuma siorna tikillugu oqaaseqartinniaraluarpakka Kim Kielsen kiisalu Sara Olsvig. Taamatullu toqqaannartumik aallakaatitsinitsinni aamma apersorniarlugit neqeroorfigisimagaluarpakka, tamannali iluatsinngilaq. Naalakkersuisut siulittaasuat Kim Kielsenip oqaatigaataaq naalakkersuisooqatigiinneq pillugu nalilersuisoqartoq. Tamanna qanoq paasisariaqarpa? Ukiut marluk matuma siorna decembarimi naalakkersuisunngortitsipput. Pissutsillu taamatut ingerlaannassappata ukiut marluk qaangiuppata Inatsisartunut qinersissalluta. Killiffik suna pineraa ilisimanngilara, kisianni eqqumiiginartippara tassa aningaasanut inatsit novembarip qeqqani uani pingajussaaneerneqassaaq naggataarneqarlunilu. Taanna pilernerani nalilersuiniarnera taanna iluamik paasinarpianngilaq, kisiannili oqaatigaa tassa nalilersuineq tallimanngorpat saqqummiunneqassasoq, kisianni nalunarpoq tusagassiuutinut saqqummiutissaneraa, taamaalilluni nalunalaarpoq taanna akinissaa. Naalakkersuisooqatigiinninnut piffissami kingullermi suut avissaartuutaammata pasillerneq isaasalerlugu maannakkut taamatut pilersoq? Tassa tamatta ilisimavarput septembarip ulluisa 13-ianni kiffartuussinissamut isumaqatigiissut avammut saqqummiunneqarpoq. Taassumalu kingorna innuttaasut Inatsisartullu akornanni annertuumik oqallinnerit ingerlapput, partiinillu aamma tassani avissaartuunerit ingerlanneqarlutik. Taamatullu kingullertut nuna tamakkerlugu pilersaarut una aamma utertiinnarneqarpoq qamani Inatsisartuni oqaluuserineqarnani, arlallit tassani pineqarnerat tassani oqaatigisinnaavara. Kisianni uppernarsarneqarpa partiit anginerpaat marluk, tassa Inuit Ataqatigiit Siumukkullu, naalakkersuisooqatigiinnissaq anguniarlugu ataatsimiissimasut? Tassa tusarfiit tutsuiginartunik paasivarput una Siumukkut Inuit Ataqatigiit attaveqarfigisimagaat suleqatiginiarnerinik. Qanorpiaq suleqatiginiarneranik ilisimanngilarput, Taamaalilluta neriuutigisimagaluarparput Kim Kielsen Sara Olsvigilu aggersaarsinnaasallugit tamakku pillugit aperiniassagatsigit. Imigassat aalakoornartulli pillugit inatsit Inatsisartut ukiaanerani ataatsimiinnerminni suliassaraluat aappaagumut kinguartinneqarpoq. 2017-imilu upernaakkut ataatsimiinnermi naammassillugu suliarineqartussanngorluni. Imigassat aalakoornartullit pillugit pilerisaarutigineqartarnerat inatsimmi ilaatigut inerteqqutinngortinniarneqarpoq. Nangikiartarnerillu pinngitsoortinniarlugit imigassat aalakoornartullit pisiniarfinni imerniartarfinnilu ammasarfii, imerniartarfiillu ammasarfii sivitsorniarneqarlutik. Nunatsinni avammut tunisat 377 millioner koruuninik naleqarnerulerput. Raajanik qaleralinnillu nunanut allanut tunisinerit nunatta aningaasaqarneranut iluaqutaapput. Avammut tunisinerit isertitat eqqussukkanullu aningaasartuutit naligiisikkaanni tunisat pisiallu oqimaaqatigiinnerat eqqarsaatigalugu iluaqutaavoq. Kalaallit tunisassiaat ukioq manna ukiup affaani siullermi siornamut naleqqiullugu 377 millioner koruuninik qaffariarsimapput. Ineqarnermut sanaartornermut attaveqarnermullu naalakkersuisoq Knud Kristiansen Atassut ullaaq quliniit apeqqarissaarfigineqarami kiffartuussinissamut isumaqatigiissut pillugu apeqqarissaarfigineqarpoq. Apeqqarissaartulli akissutisiatik naammagisimanngilaat. Angallannermut kiffartuussinissamut isumaqatigiissutit annerusumik apeqquteqarfigisaqattaarpaat. Apeqquteqarniartullu ikinngeqaat. Apeqqutilli akineqarneri naammaginartinneqanngillat. Akineqanngillat, aamma erloqinaqaaq. Toqqaannassummik akineqanngilaq. Isumaqarpunga taanna uggornartuusoq. Ilai akineqarput. Kisianni tamakkiisuunngitsumik. Apeqqarissaartut naammaginninngitsut akerlianik apeqqarissaarfigineqartoq iluarisimaaginnippoq. Apeqqut iluarisimaarnarput aamma pingaarutilerujussuupput, taamaammat isumaqarpunga taamatut oqaloqatigiinnerput pitsaasorujussuusoq, apeqqutit inuiaqatigiit pingaartitaat qaqinneqartarput. Kiffartuussinissamik isumaqatigiissutip suliarineqarnerani kikkut suleqataasimanersut paaserusukkaluarpaat. Avataaninngaanniit siunnersortitat atuisimani taassumalu qanoq akeqarsimanera, tassami paasinnarami advokatfirma Danmarkiminngaanneersoq atorneqarsimagami. Taanna akeqarsimassooq. Taavalu kinguneri takugaanni ila ajorseriaannartut. Uuma suliarineqarnerani soorlu ilaatigut takuneqarsinnaalereerami soorlu una inuiaqatigiinni annertoorujussuarmik ilisimanninngitsunik taanna suliarineqarsimasoq. Taamaattumik taanna kissaatigisimavarput tamakkiisumik uuma paasineqarnissaa kikkunuku tassani taamatut sulisinneqarsimasut. Naalakkersuisoq apeqqarissaarfigineqarnermini akinissaminut ilungersortoq maluginianngitsuugassaanngilaq. Naluara qanoq taanna isumaqarnersoq, kisianni uani isumaqarpunga pingaaruteqartoq paasissallugu suliaq qanoq ingerlasimava, taavalu maanna killiffik sunaava, taavalu aqagu qanoq iliorniartigu, tassa taakkuupput apeqqutit taamatut immikkoortissagaanni uanga taamatut akiniarsarisakka. Naalakkersuisoq tamaat tulluikkut naalakkersuisoq apeqqarissaarneq. Qimaasut nunatsinnut aqqusaarlutik canadamukaraluartut angutit pingasut imaatigut nunatsinnut aqqusaarnerminni nalaatsornerinnakkut tigusarineqartut umiarsualivinni umiarsuarnik misissuisoqarneq ajornerata kingunerisaasa ilagaat. Tamakkulu naammattoorneqartartut akulikilliartuinnartillugit nunarput allamiunut tunngassuteqartunut nunatta akisussaaffigilernissaani nukinginnartoq nunanut allanut naalakkersuisoq isumaqarpoq. Qimaasut ukua nunanit allanit TV-kkut takusartakkagut nunatsinnut aqqusaartut naammattoorneqallattaalerput. Qimaasummi pingasut canadaliartut nunatsinnut aqqusaarnerini nalaatsornerinnakkut paasineqarput. Tamanna nunanut allanut naalakkersuisup arajutsisimanngilaa. Tassami soorunami malinnaavunga. Imaatigut angallannermut tunngatillugu EU-mi isumaqatigiissummi Schengenimik taaneqartumi immikkut isumaqatigiinnikkut nunarput ilaasortaammat nunat allaniit ilaasortaaqataasut tikikkaangata misissorneqarneq ajortut Qanoruumi ippassaq oqaluttuaraarput. Taamani nassaarineqartut Kalaallit Nunaanninngaanniit Danmarkimukaanneqartarput, taava Danmarkimiit suliassaq tigusarpaat. Umiarsuimmi misissorneqartannginnerata kinguneranik qimaasut nunatsinnut aqqusaartut siunissami siumorneqartarnerata akulikillinissaa Naalakkersuisup ilimagaa. Taamaattumik taamatut pisoq kisiartaanaviarpasinngilaq aammalu anneruleraluttuinnartumik taanna takusartussaassagatsigu nunatsinniit oqartussaaffiup tiguneqarnissaa taanna nukinnginnami. Umiarsuillu nunatsinnut aqqusaartut nakkutigineqarnerulissappata danskit oqartussaaffiinut suli ilaammat Danmarkimi nunanut allanut ministereqarfimmi aalajangerneqaqqaassaaq. Tamannalu Naalakkersuisut anguniarlugu qulaajaaleruttorput. Nunasisunut qanoq pissusilersussuugut. Qimaasut nunatsinni siunissami tigusilissanerigut aammalu ikiuiniartarnerup tungaatigut killeqarfiup nakkutigineqarneranut oqartussaaffinnik annerusumik tigusaqarnissarput nunatsinni kissaatigigatsigu nassuiaasiorpoq. Oqartussaaffiit nunanut allamiunut tunngasut nunatsinniit oqartussaaffigineqalernissaat siunertaralugu Naalakkersuisut qulaajaatitsinerat 2017-imi piareeriarpat Inatsisartunut saqqummiunneqassaaq. Kommuneqarfik Sermersuumi utoqqaat illuini sulisut akissarsiffinni napparsimasarnerisa ajornartorsiutaanerat ulluni kingullermi Qanoruumi sammivarput. Tamannali Maniitsumi utoqqaat illuini ajornartorsiutaanngilaq. Kommuneqarfik Sermersuumi utoqqarnut sullissisut ukiumut ullut 21 sulinngitsoortarput, Maniitsumi ullut arfineq-pingasut sulinngitsoortartut. Utoqqaat illuat ingerlalluartoq pulaarparput. Maniitsumi utoqqaat illuannut iserluni suliffiup nuannersuunera ingerlaannaq malugineqarsinnaavoq. Orniginartittarakku nuannarisarigakku utoqqaat sullissallugit qanimut peqatigalugit qanilaarlugit. Maanimi sulisut napparsimakulisarnermik ajornartorsiuteqanngillat. Sulisuuit maani atorfillit aalaakkaasuupput. Aningaasarsiffimminni imatut ajornartorsiutitaasinnaanngilara. Akissarsiffiillu nalaanni napparsimakulisoqartannginnissaa ulluinnarnilu napparsimasarnerup ajornartorsiutaalinnginnissaa anguniarlugu immikkut iliuuseqarsimapput. Qaammatit tamaasa nalunaarsorneqartarput sulisut tamaavimmik inortuisimanersut, sulinngitsoorsimanersut, napparsimatitsisimanersut, allatulluunniit peqquteqarlutik sulinngissimanersut. Taakkua kisitsisit aallaavigalugit sulisut ataaseq ukiumut ullut arfineq-pingasut sulinngitsoortarpoq. Najugaqartullumi sulisut atugarissaarnerat malugisarpaat. Qungujulallutik ilassiortut aammalu sulilluartorujussuit nalunngilakka. Soorunami sulisitsisoqarluni tamakku misissunngitsoorneq ajornaqaangamik sulilluaqaat. Sulisut sulinngitsoorpat uanga aqutsisutut pisuuvunga. Taamatut kipparitsigisumik oqarusuppunga. Aqutsisut isumagisussaavaat suliffik orniginartuunissaa. Taamaammat pingaartipparput aamma sulisut pikkorissartuarneqarnissaat. Taavalu sakkussaannik tuniorarnissaat, iluameertunik atisalersornissaat sullissinissaminnut. Taava inuttut ineriartorneq pikkorissarnerit taakku ingerlattarpagut ukiut tamangajaasa. Aammali sulisunut tamanna sunniuteqartarpoq. Suliartoqqinnissara qilanaarisarpara, nuannarigakku iseqqissallunga, sullitakka sulleqqissallugit. Maniitsumi utoqqaat illuat suliffitsialattut 2013-imi toqqarneqarsimavoq. Tassa immaqa isortarnata oqaatigiinnarsinnaavarput aappaagumut anguniagassatta pingaarnerit ilagivaat aamma suliffitsialaanerput 2013-imi illersorlugu, nutarterlugu, qillarissarlugu 17-imi angorusupparput. Maniitsumi utoqqaat illuanni angerlarsimaffik Neriusaami sulisut 75-it missaanniipput. Qimaasut Frankrigimi illoqarfimmi Calaisimi utaqqiisaasumik najugaqarfigisimasaat junglimik, tassa orpippassuarmik taaneqartartoq, isateriffigineqarpoq. Najugaqarfiugallarsimasoq qimaasunit 7000-it missaanniittunit najorneqarsimanissaa naatsorsuutigineqarpoq. Taakku tuluit nunaannut ingerlaqqinnissartik neriuutigisimagaluarpaat. Qimaasulli najugaqarfigigallagaat isaterneqassasoq Frankrigimi naalakkersuisut aalajangiuppaat. Isaterinermi upalungaarsimaneq sukannersuuvoq. Isaterisummi 20-t missaanniittut eqqissillutik sulinissaat qimaasunillu eqqissiviilliortoqannginnissaa anguniarlugu politiit 1200 sinnerlugit piareersimatinneqarmata. Qimaasut qimagussuunneqartut Frankrigimi qimaasut najugaqarfigigallagaannut allanut nussunneqarput. Meeqqallu ingiallorteqanngitsut ilaat tuluit nunaannukaanneqassapput. Asiap kujataata kangiani nunat siuttui Hanoimi Vietnamimi naapeqatigiipput. Cambodiami, Laosimi, Myanmarimi, Vietnamimi kiisalu Thailandimi nunat siuttuisa naapinnerminni aningaasaqarnikkut siuariartornermi qanoq suleqatigiissinnaanertik eqqartorpaat. Takornariaqarnerlu aamma teknologi tupinnanngitsumik oqallisigineqarpoq. Aammali akoorutissartaqanngitsumik nuna ateqarneq ullormi ataatsimi naapeqatigiinnermi eqqartorneqarput. Nunatta kujasinnerusortaani apillunilu qerinnarsimmat aqquserngit biilinut mianersornarsilluinnarput. Biilinullumi ukiorsiutinik assakaasulersuisut assakaasunik taarsersuillutik ulluni makkunani ulappupput. Taxartartut inunnik sullissisuugamik biilit uku assigalugit ajutuusanngikkunik ukiorsiutinik assakaasulertariaqarput. Vinterdækkit pingaaruteqartorujussuupput angallassinermi biilini. Aqqusinermi quatseraangat biilip aqqusernup killinganut sisoorsimasut naammattuugassaasarput. Ukiaraangat aqqusineq quatsertarmat taava biilit assakaasoqaramik taava assakaasut taakkua vinterdækkilerneqartarput uanga naveeqqutiginiassagatsigit. Nunatta kujataa ataasinngormat apimmat aqqusernillu quasatsimmata biilinut iluarsaasarfimmi KA Auto ApS-imi biilit assakaasui ulapputigineqarput. Ulapilaaqaagut ullaarnganiit tassa soraarnissap tungaanut massakkut suliarivagut. Aqqusineq quatseraangat biilit iluarsagassat aamma amerlanerulertarput. Tassa mianersornerulerlutik taava assakaasut taarseqqusat singarnerit marlorsagassat tamakku. Nunatsinni politiit aqqusinermi angallassissutinut maleruaqqusaat malissagaanik oktoberip aallaqqaataaniit maajip aallaqqaataata tungaanut biilit ukiorsiutinik assakaasulertariaqarput. Apisarnerali apeqqutaasarmat ullut taakkua pinngitsaaliissutaanngillat. Imaattunngussappat tamarmik quaannaveeqqisersorlugit. Taava ukua aasaqqippat aatsaat ateqqikkumaarpaat. Biilillu inunnik sullissinermi pingaaruteqartut siulliullugit ukiorsiutinik assakaasulersorneqartarput. Ambulance, politiit, taxat taakkua siulliunerusarput. Ukua politiit ambulancillu tassa sillimaniarneq taava ukua taxat aamma servicemik taaginnaraanni. Assakaasullu taarserneqarallarneqartarnerat biiliutilinnut akikitsuinnaanngilaq. Tassami assakaasumi akit assigiinneq ajoramik. Immaqa 4000 missaani. Taxartartorlu biilertartunut kajumissaarutissaqarpoq. Vinterdækkilerniaritsi ukiartorsuuvoq. Apornianngikkussi sianigalusi biilerlusi tamaavisi. Ilumummi ajutoornianngikkaanni assakaasut ukiorsiutit atorneqarnissaat uaguttaaq maanngaanniit innersuussutigiinnarsinnaassavarput. Aqagulu biilertussanut aammalumi allanut sila qanoq mianersorfissaatigissanersoq tassuugu silamut ilimasaarummi saqqummiunneqassaaq. Uagut aqagu nutaanik saqqummiilluta nutaarsiasseeqqikkumaarpugut, unnussiorluassamaarniarisi.